Чӑваш Енри виҫӗ ача сачӗ федераци хыснинчен 16 миллион тенке тивӗҫӗ. Вӗсене ятарлӑ конкурс ирттерсе суйласа илнӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви ку конкурса пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта Раҫҫейри 79 ача сачӗ тупӑшнӑ. Комисси вунвиҫҫӗшне ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑннӑ. Пирӗн республикӑран виҫӗ учреждени хутшӑннӑ. Виҫҫӗшӗ те чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Укҫа-тенкӗпе ача пахчисенче консультаци центрӗсем тӑвӗҫ. Вӗсем мӗн тума кирлӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 201-мӗш ача садӗнче тӗпчерӗ. Шыва пӗр куркаран теприне ярса выляни сывлӑха ҫирӗплетет, ӑс-тӑн енчен аталанма пулӑшать иккен. Пӗчӗк Артемий садик ҫумӗнчи консультаци центрне ҫур ҫул кӑна ҫӳрет-ха. Кӑтарту куҫ умӗнче. Вӑл лайӑхрах шухӑшлама тата калаҫма пуҫланӑ. Халӗ тантӑшӗсемпе те ҫӑмӑллӑнах хутшӑнать. Шкула кайма пуҫтарӑнакан ачашӑн вулама тата ҫырма пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Чылай чухне вӗсене шкулти пурнӑҫа хӑнӑхса ҫитме йывӑртарах. Ҫак центрта эпир тӑваттӑмӗш ҫул вӗренетпӗр. Музыка, физкультура, дефектологпа вӗсем заниматься тӑваҫҫӗ, логопедпала питӗ, пире питӗ килӗшет, кирлӗ ҫак занятисем килӗшеҫҫӗ. Эпир шкул валли хатӗрленетпӗр. Питӗ улшӑнчӗ ача. Вӑл ӑслӑрах кӑтартать хӑйне, нумай заданисене тӑвать лайӑхрах, лайӑхрах ларма пуҫларӗ парта хушшинче. Ачасен паянхи аталанӑвне тивӗҫлӗ, вӗренме анлӑрах майсем туса паракан консультаци центрӗ ҫитес вӑхӑтра тата та пуянрах пулӗ. Ҫӗршывра иртнӗ конкурсра чи нумай балл Шупашкарти ҫиччӗмӗшпе 201-мӗш ача сачӗсем пуҫтарнӑ. Вӗсем ултшар миллион тенкӗ илӗҫ. Укҫа-тенкӗпе тӗрлӗ оборудованипе методика пособийӗсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне специалистсен пӗлӗвне ӳстерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.